Kardom, don marli. Pini neli kaningjeji pu alam abangke APHLC aphan Karbi Anglong arat atum kopi apotsi ning kachethe ma, labangso alamsi neli ningjedampo. Neli jongjung pen kematha pu alamsi neli Karbi Anglong arat aphan than pachini ponpo. Lasi neli kematha dam ateng pulote APHLC aphan Karbi Anglong arat atum ning kachethe dam ke Sixth Schedule alam kethan lapen keche kebi aso aphan voter list pen amen kangthanji lapen sakuri mate voreng varsai pen amen kangthanji lapen longle patta pen amen kangthanji lapen trading license amen kangthanji lapen behar bepar tame keklem long ajakong pipe pusi alanglitum Karbi Anglong arat aphan mate tribal aphan than ponver. Lasi alanglitum kaningje alam ke ahok lo. Ilitum Karbi Anglong ke keche kebi aso dopiklo, mate non tribal atum dopiklo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat dophrong atum an ke chini tahai po. Lasi APHLC atum abangke phere repin pen Karbi Anglong arat aphan ke than pachini bomlo. Lapen ajahak atum abangke ning kethe atum ta dolo. APHLC hailote Karbi Anglong arat atum tame isi rengdok rengni pen dolongpo pusi kamathalo. BJP, Congress, ASDC latum along tame APHLC atum abangke election pathulo mate election tame chetandunlo. Setame masapso avote pen APHLC party atum abang remdundetlo. Lasi non tame Karbi Anglong arat atum abangke APHLC aphan ning kachethe abang dolang. Lasi neli ahin pen kematha dam abangke APHLC atum akemang lake Sixth Schedule kepangtang lapen Autonomous State mate Article 244A laso kepachunji pu aphuthaksi alanglitum abangke kaiketa inglong aso mate tribal aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kaiketa me than bomlo. Lapen Karbi Anglong ke Sixth Schedule lapen tribal area pusi dak kehoklo. Lasi tribal atum ansi kopima varsai tame longchot nangji. Lapen sorkar pen kapanongpi avoreng ahoi tame tribal mate inglong aso atum mate ilitum Karbi atumsi longchot nangpo pusi alanglitum than pachini ponlo. Lapen ladak Karbi Anglong kedo phrong tribal atum anke kadokave tribal atum long-et nangpo pusi pachini ponlo. Lapen tribal akhei atum anke ajat avarsai tame long-et nangpo pusi J I Kathar pen tame than ponlo. Lapen APHLC along klemrapet damrapet Central Committee along kedo phrong atum an tame Karbi Anglong arat aphan than pachini ponlo. APHLC atum akemang lake voter list tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi selam nangji pusi alanglitum pachini ponlo Karbi Anglong arat aphan. Lasi Karbi Anglong arat ning kachethe dam athe ke Sixth Schedule kepangtang lapen Autonomous State kehang, laso apotsi Karbi Anglong arat mate Anglong arat atum abangke ning kachethe pusi neli ahin pen kematha dam. Ajahak a-Karbi mate ajahak a-tribal atum abangke koson tong kematha damji ne. Seta neli ahin jongjung pen kematha dam abangke APHLC aphan ning kachethe dam abangke Karbi Anglong keche kebi aso angplengsetlo. Laso apotsi alanglitum tame keche kebi aso atum along ke vote abangke hang damde. Lasi tribal Karbi lapen Anglong aso alongsi alanglitum abangke vote tame hang damchot titi. Lasi neli ahin pen kematha dam ateng ke APHLC asong jongsi haidetlo lapen council chari longlo pulote APHLC atum akemang ke pachunvekji ma pusi neli ahin pen kematha dam do. Athema latum ke non election kepartang an tame keche kebi aso atum along vote hang damde. Tribal, Karbi lapen Anglong aso atum alongsi alanglitum ke vote tame hang damdam. Lapen mei meeting tame padodo. Pini neli Karbi Anglong arat aphan kethan kangtung mate neli jongjong kematha dam alam abangke APHLC atum Karbi Anglong arat mate Inglong arat lapen tribal kedo-an atum tame APHLC aphan ning kachethe lapen ning kangsam ke alanglitum non tribal mate keche kebi aso aphan voter list pen amen ingthan lapji lapen sakuri mate voreng anghoi pen tame amen ingthan lapji lapen longle patta pen tame amen than lapji pusi alanglitum than pachini ponver. Lasi pini avideo ke neli APHLC asong aphansi kipu dunlo lapen APHLC asong aphan Karbi Anglong arat atum kopi athesi ning kachethe ma pu neli ahin jongjong pen kematha dam alamsi neli Karbi Anglong arat aphan than pachini pon thekchotlo. Lasi morning kaprek le angkulitum tongthu nang. Lasi pini avideo ke neli ponsi kangtonpo. Kadokave aphanta dome thakme, kardom.